Saluton! En tiu filmeto mi volas klarigi vin, kiel vi povas inserti specialaj insignoj en viaj vindozaj programoj. Ekzistas multaj metodoj por tio, sed mi nur demonstros vin metodo kun programo Egg. Programo Egg estas senkoste, simple kaj rapide en instalaĵo. Unue, iru al la ĉefa paĝo de programo Egg. Tiu estas esperanto.mvo.ru/ek/index.html. Elŝutu la plej aktualan eldonon de programo. En mia kazo, la plej aktuala eldono estas 3.5.1. Poste elŝuto, ekstraktu en iu ajn dosiero kaj startu la programo. Vi vidos ĉi tiun fenestron, en kiun vi povas decidi por unu kodpaĝo kaj unu klavaro, kiu estas anstataŭigita per la esperanta. Mi elektis la baltan kodpaĝon kaj la estonan klavaron. Klaku la ekrana butono "Bone" kaj reŝargu via komputilo. Laste, post la reŝargo, vi povas algodi la programon. Aŭ ignoru ĉi tio, ĉar la defaŭlto estas jam bone, aŭ elprovu la iajn aliajn algodobutojn. La programo estas tre komprenebla. Havu multan ĝojon kun programo Egg. Ĝis revido!